In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces he has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga natural na kalamidad. Amang makakamhan,
Gozos, o San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan, ang gabusming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Kanaaking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Lawag mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip, nin mga tawong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinorokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag-umaw mi daing sokol, ikasamong inaarang, o San Judas na paladan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya idtong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kaitong helang niyang lepra. Hinanyogan pag-arang mga devotos mong anan, o San Judas na paladan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya ni Kristo na satong Ama. Kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingonyan na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaabanan pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, simo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas na umaugayon, mamuraway na apostol, simo nganing hinanyugon, an pamibimi simbagon, hinanyugaan pagranga niyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas darha sa langit, an pamibiming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang orog kalinig, simo sa mong inaarang, an pamibimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuganganing gayo an pag-arang mi sa imo, ako an inialay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asinimapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin naotob an sa imong kabutan at amanon ng kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha. Pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad.
Day kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang sa tuyong mga mass sponsors, ngunya na ikaanom na aldaw, kan misa nobenaryo, ayo pong mga minasunod. Maribel Ranyola, Meg Los Baños, Nelly Ranyola, Gigi Reliama, Cecil San Buenaventura, Lani Sabio, Preciosa Lim, Hian C, Tonette Uy, Podi Astillero, Eden Larco, Andre Maurice Saison Ray, Eden Musa, Rehuso family, Antonia Chuaoy and family, New Silahes Office Supply Trading, Rachel Ann Moran, Nelly Ranyola and family, Jojo Sikat and family, Ramonito Sikat and family, Larry Reyes, Mr. and Mrs. Noel Antiquera and family, Legaspi Premium Marketing Incorporated, Mr. and Mrs. Efren Lana and family, Grace, Joy, Pauline, and Angeline, Taike Boutique Hotel, Cozina Taike Seafood Restaurant, The Mansion Events Place, Jera General Construction and Supply, Noemi T. San Pablo, SBC Construction and Supply, LNB Abarientos, asin Nathalie B. Abarientos. Ang sa tuyong mga misa intensyones, iyo pong mga minasunod. Misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie and Grace Chan and family, Venus family, Joy Salinel and family, Sid Andrew de Mesa and family, Antonia Chuaoy and family, Buenaobra family, Ana Marie H. Porlares and family, Sherry Austero, Trisha Daniel and Aiden Kyle Araujo, Angie Ambata and family, Mr. and Mrs. Nico Hernandez. Espesyal na kahagadan for healing, dulot ni Sam. Espesyal na kahagadan, dulot ni Ida Rosero. Justice for Harry, dulot ni RJG Manzanades and family. For safe travels and successful OJT of Lawrence Peter, dulot kan Balde Carpio family. Espesyal na kahagadan, dulot ni Eileen Deato. To pass the Geodetic Engineering Licensure Exam, dulot ni Rodel Borja. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Dominador, dulot kang Sardeñas family. All Souls, dulot kang Balantes family. Kalag ni Niña, dulot ni Gregorio Nocedo Sr. and family. Death anniversary of Rizalina, asin Salvador, dulot kan Azores and Solegwe family. Kalag ni na Josefina asin Beliaza, dulot ni Christy Paulate. Kalag ni Daniel, dulot ni Mr. and Mrs. Dennis Araujo and family. Grace, dulot ni Angelica, Christian and Kim, and asin para sa kalag ni Jacinto, dulot kan Nabo family. Sa giraray, Diyos marahay na banggi po sa indogabos mga tugang. Ngunyan, iyong Webes sa ika-29 semana sa ordinaryong panahon. Ang mga babasahon ngunyan, nagsasadol sa to na magtalubo sa hararom na pagkamuot asin paninindogan ki Kristo. Minsan sa atubang nin mga kadifisilan asin pagkabaranga. Ngunyan man, iyon ikaanom na aldaw kan sa tong novenaryo sa kaumawan kan sa tong mahal na patron na si San Judas Tadeo. Our theme for the 6th day is health stewardship, caring for the health of our bodies
as temples of the Holy Spirit and ensuring access to health care for the vulnerable. Ang sa tuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Eric Marigondon, Parochial Vicar kan Parokya ni Nuestra Señora de Salvacion, Anislag, Daraga Albay. Matindog po ang gabos, asin awiton taan awit sa pagpoon. Sa ngaran ka nama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya na Hesus Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos, asin an pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang. tugang. Tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagkadiyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo nan sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakulpaan magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki na nabubuhay asin nagahade. Kay bamo asin kad Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Amen. Matukaw tabi ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyagon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaya minaluhod ako sa atubang nin Ama, sa iya minagikan ang gabos na pamilya, sa langit asin sa daga. Ini ang sakuyang pamibi. Sosog sa kayamanan nin sa iyang kamurawayan,
Iwaras lugod sa indo an balaog na kamo mapakusog, kan kapangyarihanin sa iyang espiritu. Huri sa pagtubod, magdanay lugod si Kristo sa puso nindo. An pagkamuot, maging gamot asin sariganin sa indong buhay. Matalastas nindo, kaiba kan gabos ng mga banal, an lakbang asin laba, an langkaw asin rarum kan pagkamuot ni Kristo, mamamatean ang pagkamuot na dai matugkad kan isip, tanganin mapano kamo kan bilog na kapanoan nin Diyos. Pag umawon siya na makakagibo kang gabos na bagay, urog pa sa hinahagad o iniisip niya to, susog sa iyang kapangyarihan na nagahade sa to. Pag umawon siya sa simbahan, asin ki Kristo Jesus, sa gabos na kapag-arakian, sagkod paman. Amen. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Andaga panukan karahayan, nin kagurangnan. Kamong mga banal, pagugma kamo sa kagurangnan. Maninigo ang pagumaw na hali sa mga maimbot. Sa tugtog ning arpa magpasalamat sa kagurangnan. Sa 10 kwerdas nin lira, awitonan sa iyang kaumawan. Kulita matano, Santa Taramo, nin kagurangnan. An gabos niyang gibo mapapaniwalaan. Namot siya sa katanosan asin karahayan. Andaga panokan pagkaherakan kagurangnan. Muknanin kagurangnan, magdadanay sagkod paman. An kamawotanin sa iyang puso, daing kasakuran. Paladanan banwanan, Diyos iyoan kagurangnan. An katawan na pinili niyang pamana. An matanin kagurangnan, yaon sa mga natatakot sa iya. Yaon sa mga naglalaom sa sayang pagkaherak. Hulit ay liligtasinda sa kagadanan. Asinatamanon sa panaonin kagutuman.
panukan karayan, min kagurang nan. Matindog tabi ang gabos para sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Olay ni Jesus sa iyang mga disipulos. Ako na padigdi sa pagdara nin kalayo sa daga. Day ako nin ibang kamauotan, kundi na lumaad. Igo ako nin sarong bunyag na akuon. Asin kanigo ang nagayo ang sakuyang kamauotan na iyan mautob na. Naguhuna kamo na ako na padigdi sa pagdara nin katuninongan sa daga. Bakong katuninongan, kundi pagkabaranga. Hulita poon ngunyan, ang pamilya na may 5 kaayon mababanga. 3 laban sa 2, asin 2 laban sa 3. Ama laban sa aking lalaki, o aking lalaki laban sa ama. Ina laban sa aking babae, o aking babae laban sa ina. Panugangan laban sa manugang, manugang laban sa panugangan. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na banggi po sa indo mga tugang. Sungunyan po na iyaon kita sa ika-anom na aldaw kan sa indong mga nobinaryo de misas sa pag-onra sa indong patron San Judas Tadeo. Suigwa naman po kitang tema na pinaguhurup-hurupan sarong aspekto kan tema about stewardship. Asin sa aldaw na ini, so ang partikular na tema, iyan ang health stewardship. Kung sa ito pong mahiling digdi sa karatula. So yaon dyan sumanlain-lain na aspekto kan stewardship. So sarok po kayan, iyo ang health stewardship. So ang bilog na titulo, kan paghurup-hurup niya ito kunyan, iyo ini. Health stewardship, caring for the health of our bodies as temples of the Holy Spirit and ensuring access to health care for the vulnerable. So kung sa tuya pong hilingon ang
bilog na timang ini, so igwa pong duwang aspekto. So sa enot na lado, so ini ang pag-ataman kan kalusugan, kan satuyang mga hawak. Asin sa ikaduwang aspekto, so po ini mga tugang an pagibo kan satuyang parte, tangani na iasigurar na itong mga may helang makapagpasiring sa pag-ataman, pansalud, magkaigwanin access sa healthcare. So mga tugang, pwedeng maghapot kita bilang mga paratubod, bilang mga Kristiyano. So bako ngaya katukdoan na mas atamanon an satuyang kalag kisa sa tong hawak. So ano ang kahulugan talaga kaini? Nakitaman mag-ataman kan salud, kan satuyang mismong hawak. So mga tugang, so ini na mas mahiling nyato ang tunay na kahulugan kayan kung satuyang giraray balikan paghurup-hurupan ining mapadapit sa pinag-aapod niya tong stewardship or pinag-aapod niya tong spirituality of stewardship na iyan ang sarong aspekto kan satuyang pagtubod sa Diyos, kan satuyang pagtubod bilang mga Kristiyano. So sa panahon sa kinaban, lalo sa panahon niya tungunyan mga tugang na moderno, so pwedeng bako madali ini na isipon na kita palan mga katiwala lamang, we are but stewards. So sa panahon na ini, lalo ng ining presente, panahon kan teknolohiya, panahon ng moderno, so madaling isipon na ang tao siyang kagrugaring kan sa iyang buhay. Kagrugaring kan mga bagay, kagrugaring kan kapalibutan, absolute honor. So alagad, mga tugang, ini ang pinagsasabi sa Tuya Persamente na bako kita absolute honors. Although the Catholic social teaching respects itong pinag-aapod niya itong private ownership. So igwa kita ka ito na diretsyo na mag-possess, mag-own, ownership sa mga bagay-bagay. But before God, sa atubang ng Diyos, mayo nin makakapagsabi na siya talaga ang absolute owner kan anuman na bagay. Kudi kita lambang saro sa tuya, pinagtiwalaan lamang kan mga bagay na iyan sa atubang ng Diyos. And ultimately, we are accountable sa mga bagay, mga talento, mga kakayahan na tinatao sa tuya ng Diyos. Kaya ini, mga regalo na enot sa gabos, kay puhan yato na ipagpasalamat, panduwa at amanon, asin gamiton, bako sana para sa tuyang sadiri, kundi siring man sa tuyang misyon, sa tuyang paglingkod, sa tuyang kapwa. Kaya ini mga tugang sa madaling sabi siguro, ang kahulugan kaining pinag-apod niya tong spirituality of stewardship na kita tinatawang kaining darakulang regalo of what we have and what we are. The gift of our faith, we are all stewards of these things, of these gifts. Kaya, mga tugang, iyo man ini, sa tuya man na hawak, sumagayunon, na hilingon, na igwa kita nin katungdan, na atamanon iyan. Because we are not absolute owners of our bodies. So, as in, kung sa tuyang hilingon, ang dignidad kan bilog na tao, so sabi sa filosofiya, so we are a substantial unity. We are not purely spirit, but we are composed of the substantial unity of our body and soul. As in, kaipuhan niya to, natamanon ang hawak na ini, na sa pagdatong ni Kristo, sa iya man na pinag-asumir, sa iyang incarnation, siya nagkuah kan hawak na ini. As in, ang satuyang kaligtasan, sumagtatapos man iyan sa resurrection, sa hawak na igwamang giraray kita nin hawak
Ano? Kaya ini ang mga dahilan, mga tugang, sa konteksto kaini, magayon na kita mapagirumdom kan healthy respect and care for our own bodies. Ano? So kita, mga katiwala kan hawak na ini, katiwala kan buhay na ini, katiwala kang salud na itinaw sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Kaya magayon noon mga tugang, balikan niya itong enot na parte na pinagsabi sa tema niya to, caring for the health of our own bodies as temple of the Holy Spirit. Ano? So bako sana ini ang pag-ataman kan hawak, pinagsasabi kan Department of Health o iba pang mga civil authorities, kundi kung sa tuya pala nahilingon, maski sa Catechism of the Catholic Church, ano, suyaon dyan ang summary kan sa tuyang pagtubod sa part of morality. So pinagsasabi duman sa number 2,288, ano, so sabi duman, life and physical health are precious gifts entrusted to us by God. We must take reasonable care of them, taking into account the needs of others and the common good. Ano, so magayon nun mga tugang na pagurupurupan ini, as in hilingon, ining mga elemento, kan pinagpahayag na ini sa mismong summary kan mga doktrina na pinagtutukdo sa tuyang mga Kristiyano, sa tuyang mga Katoliko. So ulitin ko po, life and physical health are precious gifts entrusted to us by God. We must take reasonable care of them, taking into account the needs of others and the common good. So igwang mga tugang kung sa tuyang hihimayon, pwedeng mahiling niya ito digdi tulo o apat na elemento. So enot, gifts entrusted to us. So regalo iyan na health na yaon sa tuya. So kung minsan, pasiparan niya to, ano, so igwa kitang kadakol, na minamaawot sa tuyang buhay, pwedeng material na bagay, so dahil man na maraot, na magmaawot, na mag-uswag sa buhay. Pero kung minsan mapasiparan niya to, ang mga dakulaon ng regalo na yaon sa tuya. Ano? So saro kayan, iyo ang regalo kang salud. Ano? So kung minsan, pasiparan niya to, dahil pinagpapasalamat niya to. Ano? So gabos kita, nakapasiring digdi sa laog kang kapilya, kaining simbahan, dahilan ta may kusog kita, tinawang kita kaini. So kung naghihilang siguro kita, baka nakaratay kita sa tuyang harong. Ano? So magayon na sa tuyang maapresyar iyan, nakita tinawan kaining kusog, tinawang kaining salud na sa tuyang pinag-e-enjoy. Ano? So kung minsan, pag ang sarong tao naghilang, sumasabi siya, ito pala ang saro na pinaka-importante, pasipara ko kay ito, ano, dahil ko napalagan. Maray pangayang pagmarahay ako, masakuyang papahalagahan. Ano? So dahil na kung mamaawot, itong kadakol akong minamaawot, pero may regalo palan na yaon na dyan na sa kuyang dapat i-cherish, enjoy. So ini mga tugang enot na punto, kaining statement na ini na magayunon, mapadapit sa stewardship of our bodies, to see this gift, this precious gift, entrusted to us by God. As in, sabi digdi sa ikaduang parte, we must take reasonable care. Ano? So atamanon iyan, pero reasonable. Bako man itong obsessive na. Ano? Kundi tamang pag-ataman ka iyan. As in, sabi kan mismong Catechism of the Catholic Church, sa iyang pinag-mentionar itong mga virtues of temperance against excess. Ano? So kung minsan, nagkakahilang ang tao, bako man talaga tanagutom, kundi na nasobrahan sa kakan. Ano? So, temperance in food and drinks. Ano? So, sarong paagi, sabi kang Catechism of the Catholic Church, sa pag-ataman kan sa tuyang salud, as in, iba pa, na sa tuyang dapat gibuhon, pag-iwas sa mga bisyo. So, kung minsan ang tao, because dahil niya nahiling itong pagiging steward niya, so I am free kung ano ang gibuhon ko sa hawak ko. Pero bako, responsably ka kaiyan. Bako ka talaga before God, absolute honor ka iyan. Kung kaya, kaipuhan mong atamanon as temple of the Holy Spirit, ining hawak, gamiton sa
tamang paggamit kayan sa kabaynian, sa pag-iwas sa karigsukan. As in, iyo ini ang panduwa na elemento. Pantulo, iyong pinagsabi di, we must take reasonable care of them, taking into account the needs of others. So pinagsabi, so digdi sa aspekto na tamang paggamit kayan. Nagamiton man iyan, taking into account the needs of others and the common good. Na iyan bakong selfish na pag-ataman kan sa tuyang hawak. Kudi, tangani na mas makapamuhay kita sa komunidad nin pagkamuot na iyon sa tong pamilya, makapaglingkod kita sa tuyang simbahan, makapaglingkod kita sa tuyang komunidad kung kita igwanin marhay na salud. And lastly, itong sa tuyang responsibility and accountability. So magayon mga tugang, yun ang enot na aspekto sa tema na pinag-uhurup-hurupan niyato sa ikaanom na aldaw na ini kang sa indong mga novenaryos di misa. As in, pandua, as in ultimong aspekto kan tema, yun ining pinagsasabing ensuring the access to healthcare for the vulnerable. So sabi digdi, bago magpadagos ako sa ikadwang aspekto, so igwang garo proviso so mismong Catechism of the Catholic Church. Itong sa pag-ataman, kang hawak, garong may pinagsabi naman. However, tawanin garong qualification, so sabi sa number 2289, so sabi digdi, if morality requires respect for the life of the body, it does not make it an absolute value. It rejects a neo-pagan notion that tends to promote the cult of the body, to sacrifice everything for its sake, to idolize physical perfection and success of sports by its selective preference of the strong over the weak. Such a conception can lead to perversion of human relationships. So madaling sabi, ang pinagpapagiramdum padigdi mga tugang na kung totoo, kay puhan niya itong atamanon ang sa tuyang hawak, pero day kita minatao nin absolute value sa pag-ataman na iyan na kung sain pwede na mag-aigwa na kita nin kulto sa satuyang hawak asin kung sain itong makusog na hawak gamiton tangani na mag-discriminate against sa mga maluya. Ini makakaraot ngaya sa relasyon kan mga tao. Kaya ang isabi man sa nadigdi, ultimately, na ang satuyang kusog gamiton sa pag-ataman pati kan satuyang kapwa na pwedeng maging mas vulnerable. Kaya ini ang ikadwang punto, ensuring access to health of our vulnerable brothers. Nakita bilang mga Kristiyano, so yan ang sarong katungdan yato ang pagkamuot sa tuyang kapwa. Charity towards our neighbor. So, as in, ini ang mga paggibo kang tradisyonal na pinagapod niya itong works of mercy. So, corporal works of mercy. So, yaon dyan ang saro to visit the sick. So, kita minaataman. Although minaataman kita kan mga naghihelang, pero day totalmenting mabawara iyan. Pero padagos, naigibo niya to ang satuyang paagi. Sa pag-arog kay Kristo. Kan siya man nabubuhay, nagbiministeryo sa daga, yaon pas digdi physicalmente, sa kaibahan sa kinaban, sa sarong parting dakula kan sa iyang ministeryo publiko, iyo itong pagbulong ng mga mayhilang. Although dai manggabos na bulong, pero yaon ipinahiling niya itong Christian practice of assuring the health access to health of our brothers and sisters. So mga tugang iwini, sa panahon ngunyan, sabi kan sa tuyang presenting Santo Papa,
Igwa kita ka itong pinag-apod niya, itong throwaway culture. Bako sanang sa mga bagay ang pinagtatapok, mga basura, kundi pati tawo minsan, so nakakasabay diyan sa culture na iyan at pinag-apod kang Santo Papa, throwaway culture, na itong mga may hilang, kung minsan, day na nahiling, garong halos pa sana itapok, day mahiling sa dignidad. So ipahiling niya to, ining pag-ataman ang kultura na Kristiyano enot sa tuyang mga pamilya, an sa tuyang pag-ataman. Sabi ni Saint John Paul II, i-celebrate pa sana niya ito kan October 22. So sabi niya sa saro niyang dokumento, Salvi Fici Doloris, so suffering is present in order to unleash love in human person. So against the world of human suffering, ang pangapudan sa tuyang mga tao, sa tuyang mga Kristiyano is to create a world of human love. So yun ini mga tugang na kita igibo ang sa tuyang personal na parte. Kita nakikiaram sa tuyang sosyudad, tangani na ang mga programa iyan magkaigwa nin mga struktura na makakapagtao nin access sa pinag-aapod niya itong healthcare. As in, human ini na ngunyan na maabot ang mapirilian naman kita, madali na sa pag-abot kan next year, ma-eleksyon. So, bilang para tubod, so sarong pwede niya itong gibuhon, pinag-aapod kan sa tuyang Santo Papa, itong political charity, nan sa tuyang partisipar sa mga inapod niya itong ehersisyos politiko. Iyan sa pagmakulog sa tuyang kapwa pilion. Itong maglilingkod sa common good. Pilion, for example, more specifically, iyon ini na itong kisay ang mga leaders na pwedeng makapagtao kayan na access to healthcare. So sarong nadangog niya to na tema na pinagdidiskusyonan itong sa PhilHealth Fund. So kita mamibi na iyan ang mga pundong iyan tunay na makapasiring para sa karahayan kan sa tuyang kagabsan. So ang mismong Catechism of the Catholic Church naman, so may pinagsabi ka iyan about the duty of society to ensure that its members have access to healthcare. Sabi sa paragraph 2 kan mismong number 2288 kan Catechism of the Catholic Church. Sabi naman, babasahon ko po, concern for the health of its citizens requires that society help in the attainment of living conditions that allow to grow and reach maturity, food and clothing, healthcare, basic education, employment, and social assistance. So bako po niya inihali sa anuman na departamento kang gobyerno, kundi sa mismong Catechism of the Catholic Church. Ang concern da sa salud kan mga syudadano, pinagre-require ng syudad magtabang tanganing maatiner ang buhay, ang kondisyon kung saan tatabangan na magtalubo, asin magmature, asin magkaigwanin mga access sa mga basic necessities saro kayan iuning healthcare. Kaya mga tugang, sa padagos niya itong paghurup-hurup kaini na tema, danay kita na magsabuhay, kaya ning inaapod niya itong spirituality of stewardship. Danay kita na magaigwanin tama na pag-ataman kan sa tuyang mga hawak bilang mga katiwala kayan. Danay kita na magpahiling bilang mga Kristiyano na nagsusunod sa pagkamot ni Kristo kan pagmakulog, kan salud, kan sa tuya man ng mga kapwa.
Mamibi kita sa langit noon, Ama, na nagtao sa to kisan Judas Tadeo, tanganing pasunodon kita sa tuyang paglakaw, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Hagadon ta sa iya na danay kitang pakusugon sa tuyang pagtubod, ang sa tuyang simbag, huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadian, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangapudan nin Diyos, na daing takot na utubuninda, ang sa idang katungdan, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing dauguninda ang pagkabaranga, asin maging sararo sa isip asin puso, siring sa enot na komunidad, sa pamamayukan mga apostoles, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na dai pa nakakamidbid ki Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan Ebanghelyo, sa paagi kan paarog ngin mga Kristiyano, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap kan kasimbagan sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda ang tawong matabang sa inda, sa pagpahalaga sa tunay na kahulugan nin sa indang buhay, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa tuya na nagkakatiripon digdi, na ining prosesong sinodal, magdara sa to sa hararom na komunyon na simbahan, pagpauswagon sa tuyang partisipasyon, asin maghanda sa tuya para sa misyon, mamibi kita. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan sa samong pagselebrar kan kapiestahan ni San Judas Tadeo, huli kan sa iyang kabanalan asin marahay na halimbawa, lumaad lugod ang samuyang pagtubod, maglipotok ang samuyang pagkamuot, asin sumarig ang samuyang paglaom. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako, asin an sa indong atang magkanigong akuon ni Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuon ang samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Pastor na daing kasagkuran, day mo binabayaan ang mga karnero mo, at ang ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing mataman kan iyuman sanang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang paggagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagganigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan samong Santo Papa si Francisco, asin kan samong Obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina ni Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaidto pa nagpakagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman. Uli sa aki mong si Heso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinataw ko sa Indo. Ari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan kamo kan tanda ning katuninongan. Uya si Heso Kristo, an kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Halagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi,
Mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa mong Espiritu, namimibi kami, lugod ang sakramento na samong inako unyan, darhon kami sa mong erokan, kung saen ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, inihinahagad mi huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po kita para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po in second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niyato sa mga misa kanakaaging Huwebes, nagabot sa 23,753 pesos and 60 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras, nagabot man po sa 5,041 pesos. Ang second collection, nagabot po sa 6,282 pesos and 20 centavos. Nagpuon na po kanakaaging semana ang misa novenaryo para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27. Sa kafiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po nin misa iyo po mga minasunod, 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m. as in 4 p.m. Magkakaigwa man po nin procession sa oras na 4:00 sa pagkahapon, as in susundan man po nin misa concelebrada
sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan nin sa tong Obispo Joel Z. Bailon. Para sa mga maawat po maging novena as in Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Maging parte kan special block screening kan pelikulang Venom, The Last Dance sa Oktubre 26, aldaw nin Sabado, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi sa A. Bichara Silver Screen Cinema 1. Ang proceeds po kan nasabing aktibidad para sa proyekto kan parokya. Ang ticket mababakal po sa opisina. Mawot ni man po pasalamatan ang mga nagdonate kan nakaaging semana, mga anonymous, saro na nagtaong 50,000 pesos, sarong 10,000 pesos, duwang 5,000 pesos, sarong 3,000, sarong 2,000, duwang 1,000 pesos, duwang 500 pesos, Congressman Alfred De Los Santos, 50,000 pesos, Joseph Yap, 30,000 pesos, Director Virgilio C. Eduarte, Seso 3, 20,000 pesos, Alfred Nimo, 20,000 pesos, Roy Ranyola, 10,000 pesos, Mr. Jacinto Balmes, 10,000 pesos, Mr. and Mrs. Purita Serrano, 10,000 pesos, Travelers Insurance Surety Corporation, 10,000 pesos, Jude, 10,000 pesos, Engineer Warren Azotea, 8,000 pesos, Engineer Nancy Doloiras, 5,000 pesos, Engineer Cesar Sanorho, 5,000 pesos, Lily Raitana, 5,000 pesos, Irenea Garing, 5,000 pesos, Engineer Cornelio Relativo, 4,000 pesos, Joanne T. Morales, 3,000 pesos, Engineer Brigildo M. Fabia, 3,000 pesos, Homer Imperial, 2,000 pesos, Engineer Flores and Family, 2,000 pesos, Engineer Noel C. Arieta, 2,000 pesos, Engineer Harley Peter N. Paras, 2,000 pesos, R.M. Velasco, 2,000 pesos, Maria Eli Santorce and Family, 1,000 pesos, Engineer Rainero Zerda, 1,000 pesos, Hisham Ismael, 1,000 pesos, asin sarong devotee na nagtaong 700 pesos. Salamat po, Diyos mabalos. Good evening. Salamat po, tayaon ka mo. Gusto ko lang po na bago magtapos ining misa, ekspresar sa ngaran kan sa tuyang parokya, sa ngaran kan mga kaibahan ko, si Father Jem, si Reverend Teng, na ekspresar an apresasyon asin pasalamat sa tuya pong mass presider ngunyan, lalong-lalo na sa ika-6 na aldaw kan sa tuya pong misa novenaryo na may temang health stewardship. Saro kan mga hinahangaan ko ining padi si Father Eric. Simple lang pero rock. Most of his years of ministry as a priest were spent sa seminaryo po bilang seminary formator and sarong professor. Asininian saro kan magiging future lawyer priest. Ini si Father Eric nag-aadal po ngunyan in Abogasya sa sarong prestiyosong universidad. Dahil mahaloy, magigi po siya sarong abogado, kaya tigihidulo ko siya. Nadangog ko kasuba ko, so sa iyang magayuno na sharing about health stewardship, pangataman kan salud, sa diring salud, asin pangataman man, responsibilidad taman na pangatamanon ang salud kan sa tuyang kapwa. Kaya dahil kaiyan, tawan daw po niya to si Father Eric nin dakulang parakpakan. Salamat po, Padre. Asin siyempre, gusto ko man po pasalamatan sa sobrang ka-excitedan kong magbaba na makapagpasalamat. Nalingawan ko po sa salming ko, kaya day ko kamumaray nahihiling. O inisa ng mga yaon sa inutan ang nahihiling kong mga magayon asin gwapo. Sa mga mass sponsors, kan sa tuya po, urual daw na misa novenaryo, salamat po sa indo sa mga liturgical ministers, kan sa tuyang parokya na padagos na nagiging aktibo sa mga selebrasyon niya to, lalong-lalo na in preparasyon sa maabot niya to
kafiestahan sa lamatunon po sa Indo. Ta ining fiestang maabot niya to, iba inis sa mga nakaaging fiesta kan sa tuyang parokya. Ta sabi ko nga ni, sa taon na ini, na mas nag-celebrar kita kan July 31, kan sa tuyang 58th founding anniversary as a parish. Kita sa taon na ini, July 31, 1966, ano na ko yan, 2024, carry 1, cannot be, 58, tama, 58, yan, 58 year. Ini sa ika-58 taon, kan sa tuyang parokya, i-elevate po kita, i-declare kita sa maabot na October 28 as a diocesan shrine. So our official name will be St. Jude Filipino Chinese Personal Parish and Diocesan Shrine. So iyan ang sa tuyang magiging official name pag-abot po kan October 28. So kaya iniimbitaran mi po kamo sa mga maabot na selebrasyon sa Lunes and sa tuya pong schedule kan mga masses. So schedule po pag Thursday na nagpupuon 5:45, 6:45, 12 noon, bako po 12:15, 12, susundan ki 3 o'clock, then may 4 o'clock mass, but at the same time, 4 o'clock in the afternoon on that same day, gigibuhon taman po ang pagprosesyon ki St. Jude, and ang 5:30 p.m. na misa, iyo po ang concelebrated mass na pamamayuhan kan sa tuyang namumutan na obispo. So, salamat po. Since mga members kang DSJ ng yaon digdi, dakulon po sinda. In fact, digit na sana ang tukawan sa likod. Sa mga members kan choir na urual daw, yaon po, naglilingkod sa tuya. Sa mga lector, commentator, mga sakristan, lay minister, mass collectors, and mga sponsors kan sa tuyang misa. Thank you. Thank you very much po sa inyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. Iduko Iduko. ang payo, maghaga din bendisyon. sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Dios na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtao sa saindo nin katalingkasan na nagdadanay. Ipamana niya lugod sa saindo an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa saindong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matanos, asin marahay, sagkod na lumog kamo sa saindong langit no na pamana. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.